edrych ar y marchogaeth, yn beirniadu'r marchogaeth. Dipyn o ddiddordebau gyda Penelope Hollings-Owen. Cred ni'n bido, mae wrth i bodd yn gwau. Reit. Dwlu'r byd y ffilmiau. Harry Potter yw'n ni'n clywed ar Star Wars. Ie, ag Game of Thrones a Peaky Blinders yn dipyn o ffefryn gyda'i hefyd. Rydw ti byth yn meddwl hynny o edrych arni fan marchogaeth, bydde ti? Ie, ond ni. Mae'n bwysig, mae'n dangos y cymeriad crwn sydd yn blaen ni fel beirniad. Glyn Williams wedyn, mae degau ddiddordeb mewn magu defedion yn ogystal â Merlod o Type Cob. Ac yn cystadlu mae hefyd wedi bod? Yn y gorffennol, dwi'n siŵr. Wedi cael cryn lwyddiant gyda ebolion yn y sioe National Fowl Show. Hefyd, mae e'n aelod o Gymdeithas y Merlod ar Cobiau Cymreig ers 1969 ac yn aelod oes ers 2012. Yn ogystal â'i wraig Lynn hefyd. Ac mae e'n ffafrio yr adran ec yn dweud sydd yn dangos cymeriad y ferlen. Wel, ni'n gweld y ferlen y drwy trwyddo, ond hefyd mae'n bosib cael peth cobyn yn y gwad hefyd. Ond Glyn Williams ei hunan ond yn magu Merlod o Type Cob ar hyn o bryd. Gen i weld a yw tirllawn Rolls Royce yn mynd i sefyll ar y brig. A'r un sy'n ail ar hyn o bryd hefyd. Yn frawd i'r un sy'n gyntaf, y ddau allan o Moorcroft The Master. Terry Kleins wedyn yn drydydd ar hyn o bryd. Felly dyma'r olygfa sydd gyda ni ar hyn o bryd. A'r llinell sydd ar y blaen. Ond mae rhaid cofio, yn y gorffennol, ni wedi gweld y rhai sydd yn sefyllfa, yn y lle cyntaf, yn mynd lawr i'r gwylod yn y gorffennol, felly gallai pethau newid yn llwyr. Credu bod yr hebanau yn dod mas. Mae'r stiwardiad yn dod yn nhw. Felly mae'r drafodaeth wedi gorffen. Ond wrth gwrs marcio ar wahân oedd y ddau feirniad yma. Yn annibynnol llwyr. Mae'n bwysig cael y lluniau yma hefyd i gofio diwrnodau bwysig. Mae'n edrych yn debyg bod Amy Devaney a tirllawn Rolls Royce ar y brig. Wel, mae yna longyfarchiadau gwresog yn dod o'r brif eisteddle fan hyn yn y prif gylch gan bod ni wedi gweld bod tir llawn Rolls Royce yn eiddo i Mr J Walters yn ennill y gystadleuaeth yma i'r Merlod Cymreig Type Cob ar adran yr adfeirch, y meirch a'r cesig ac yn enillydd poblogaidd iawn hefyd. Felly yn ail wedyn, mae gyda ni hanner brawd iddo fe, Howie the Enforcer, y ddau yma allan o Moorcroft The Master. Yn ddiddorol iawn, y ddau yma nath y ddau feirniad dynnu mewn yn gyntaf, a maen nhw wedi cadw i safle hefyd, bod y ddau feirniad yn beirniadu ar wahân. Ond tir llawn Rolls Royce, enw crand, ceffyl crand, yn mynd â hi heddi. Yn drydydd wedyn, dwi'n meddwl bod synod Alfie Bow ar hyn o bryd. Ond dyw hynny ddim wedi gadarnhau eto. A mae yna olwg debyg iawn yn dos rhwng y cyntaf a'r ail. Wyt ti'n gweld y berthynas yn dwyt? Y cyntaf a'r ail a'r trydydd, oherwydd mae'r tri yma yn mynd nôl i wad synod. Felly mae'r un sy'n drydydd o wad synod, synod Alfie Bow, ond y cyntaf a'r ail hefyd yn mynd nôl i wad synod hefyd. Felly ni'n gallu gweld bod yna debygrwydd rhwng y tri yma, oherwydd bod y gwad yn debyg iawn. Mae yna wen a mae yna ribanau, a hynny gan bod yna wobr yn cael ei rhoi yng nghystadleuaeth y Merlod Cymreig Type Cob, yr adran ec sydd wedi bod wrthi peth cynta bore yma yn rhan isa y prif gylch, a hynny i adfeirch y meirch a'r cesig. A llongyfarchiadau mowr iawn i tir llawn Rolls Royce ac yn eiddo i Mr J Walters a mennill y gystadleuaeth yma. Justin Walters, y perchenog, ond yn y cyfrwy heddi, Amy Devaney. A mae wedi bod yn olygfa braf iawn y bore yma, dwi, i weld y cyffylau tan gyfrwy.
Felly'r rhosglwm cyntaf yn mynd i dde Cymru, ger Caerdydd i heb fod ymell o Lunebwy. Justin Walters, gyda'r tir llawn Rolls Royce. I sincerely hope that our judges for the Welsh Ponies Cob Type in saddle, Mr. Williams of Transmission, Mr. Tony Collins for the ridden, have enjoyed the experience here at the Royal Welsh. I believe that our judges will not have the Royal International and hope to have a great time there as well. But we'll be moving on after the Welsh Ponies Type to the Welsh Cob in the saddle. And of course, we continue to judge judges on the 50 classes in the first hole. As the winner of the Welsh Ponies Cob Section C, he's going out, he's down Mae yna gymeradwyaeth, mae yna rosglwm, a mae yna lon gyfarchiadau mawr hefyd i tir llawn Rolls Royce yn cael ei marchogaeth gan Amy Dyfeini ac yn berchen i Justin Walters o Drydegar. A llon gyfarchiadau mawr iawn am ennill yr adran yma yn yr adran ec, y Merlod Cymreig Cob Type i adfyrch, meirch ac i gesig. Y ceffyl yma hefyd, wedyn ni, yn naturiol yn ennill y bencampwriaeth yn yr adran yma, felly dyna pam i ni gweld mwy nag un rhosglwm gydag Amy Dyfeini. I'r wir, i dosbarth oedd i'r cylch yma. Felly mi wylwn ni'r adfyrch hyd yn oed, y cesig a'r mirch, ond y march yn mynd â hi heddi, tir llawn Rolls Royce. Rolls Royce wedi ennill yma yn y gorffennol fel ebol, ond yn dychwelyd heddi i ennill dan gyfrwy. A Rolls Royce eisiau mynd tuag at y ceffyl rasio ar ochr arall y cylch. Dwi'n meddwl bod yn raso erbyn nhw fyna am un eiliad. Ond llon gyfarchiadau mawr iawn i perchenog tir llawn Rolls Royce, sef Mr Justin Walters o Drydegar. Diwrnod da iawn hefyd i'r un sy'n marchogaeth ac yn wen o glist i glist, sef Amy Dyfeini.